Mawa bwino walachiwiri lapa 23 December 2025 tikanema ake ndi amene wakhodi tikulandirani mawa uno kuti tikhale limodzi pa programu ya Morning Live imene mabwera pano nkucheza nanu nkuona kuti kodi tsiku limene tiliyambe motani. Timanena kuti tsiku likabwera moteromo kuti Mulungu atipatsa ndi moyo watizunsa ndi mphamvu moteromo nafenso tidzilonjera anzathu. Ine ndikupatseni moni konse amene mukuonera kanema wakhodi kuti mwadzuka bwanji konse amene mukuonerako kumphepo zonse zinayi tikulandireni pano pa kanema wakhodi. Mawanga tuno zimakhala zabwino kwambiri kuti ino mukadzuka mbali imeneyo inenso mbali ino kudzuka nkumayeza nkumaona kuti kodi zikhale zikuyenda motani. Ena pano tikukonzekera pa ka breakfast kodi tafika nawo kumulingo kuti. Ena pano ayi ndi tachita kale ka breakfast tili panjira tikupita ku ntchito kuma business ineyo mwadzuka bwanji. Ena tili kale kumene kucha kumawa komwe tayambapo business kuyendetsa njinga zakabaza ka mataxi galimoto kumene ngakhale maminibus mwadzuka bwanji konse umene muli. Dziko lathu la Malawi limafuna anthu olimbikira ngakhale dziko lonse lapasi ino mukalimbira kudzuka mawawo kumakagwira ntchito zanu zitipatsa mangolomera akulu kunena kuti dziko lathu likhoza kutukuka. Chifukwa chitukuko timanena kuti umayamba ndiweka self development. Iweyo kamba kutukuka zonse zimakhala ziyenda bwino. Ndiwoyamba kutukuka ndiweyo udzatukula banja lako udzatukula mpingo wako ngakhalenso komite imene makhala at the large dziko mudzatukulanso. Ndiye tili chimotero ndithu lero mwake ndi umenewu ndithu walachiwiri Morning Live ndiye programu yake timafuna kuti makapenepo muzichita chinkondo kwambiri osakhala ndi nsonamo zadzana zadzulo zaliti ati ifeyo pano ndiye kuti mmene timu yathu idachitira kuwafukoni kuja ndi kuti basi ifeyo sitingakhala okondwa sitingadzuke maono dzukani ndithu zikuchedwetsani zimenezo. Ati ife timu yathu ikukanika kuchita bwino mu EPL timasapota kandi Arsenal ife timasapota Man City timasapota Manchester United timasapota Chelsea timasapota Liverpool timasapota Aston Villa timasapota Newcastle. Muli mosemo komabe sisatipangitsa kuti tisadzuke tizikonzekeretse tikagwira ntchito zathu. Ena tili pa tchuti kumene tili pa mtambasale tipite kumunda tikachitenso za kumunda tisangokhaliratu kaya nkutsira fertilizer kaya nkupalira kuchita moteromo kuyang'anira kumene ulimiso ngofunika kwambiri. Amati chuma cha Malawi chili munthaka. Ndiye ndimafuna kuti pano ndisana longololeso kwambiri mmene ulongoleramu kuti tinone nyimbo tilambire pang'ono tikalambira tipitilizaso ndi programu yathu ya Morning Live pano pa kanema wakhodi. Ndimene mundithu talambira zapamwamba kwambiri Mulungu atiyankhula mawu athu kuyenda bwino timanena kuti tsiku lonse tiziyamba ndi Ambuye. Amati chiyambi cha nzeru ndiye kuopa Mulungu. Ndiye kuti ngati timusogoze Mulungu zonse zimakhala ziyenda bwino. Pamene mwapemphera muja mapemphera mawu mwadzuka kupemphera za moyo wanu musaleke kupemphera za mdalitso wanu. Chifukwa tsiku lonse limakhala ndi mdalitso wake. Lero mdalitso wanu ulipo umene Mulungu akupatsani pano. Chofunika nchani? Tithokoze Mulungu potipatsa ndi moyo. Tithokoze Mulungu potipatsa mphamvu. Tithokoze Mulungu popita kugwira ntchito zosiyanasiyana mabizinesi athu osiyanasiyana. Koma tithokoze Mulungu pokonda anzathu. Tili mu nyengo imene tikuti festive season imene timakhala tikukondwerera kubadwa kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu kuti watibadwira pa 25 pano unkuja uno tikhati kupanga celebrate kuti Christmas ndi imeneyi. Kena kusinalo timati Christmas bokosi. Chichiwa chomveka bwino Christmas bokosi. Kuti kodi khali kuyenda motani kupita chitsogolo. Ndi nyengo imene timayina tipange share chikondi tigawane chikondi wina ndi mnzake. Chikondi cheni chimene Mulungu adanonetsera kuti koma tizikhala moteromo. Ndiye ifeso tionetse chikondi pano. Anzathu amene akusowekera chakudya tionetse chikondi. Anzathu amene akusowekera zovala tionetsere chikondi. Anzathu amene timatenga ngati tinayambana nawo sitigwirizana nawo tionetse chikondi. Chifukwa ndimanena kuti kukacha mawawo tayitsitsani kaya chikondi aja likutali abeya aja likutali tayimbira ndi foni kwapatsa moni. Mwadzuka bwanji maono darling, mwadzuka bwanji maono mami, mwadzuka bwanji maono ankolo adadi amami ngakhalenso anti mwadzuka bwanji. Zimene zindizofunikira chikondi amati chimapangisa dziko kuzungulira. Ndengati mukanika upereka moni kwa chikondi yanu kwa abale yanu mupereka sumoni kwa ndani
kuposa maneighbors anu amene muli nawo pafupi. Tadzuka nkoni lero li mwapange surprise kudzuka kwapatsa moni, magona bwanji nyumbamu, ayi tagona bwino, moyo nkumapita chitsogolo. So okondedwa, apa ndi mfungulo weniweni wa chikondi umene tikufuna panopa. Nyengo imene festival tiphunzitse ife kanthu achikondi kwambiri kuti ziyenda ndi dziko kumapita chitsogolo, chikondi chimakhala chabwino kwambiri. Chifukwa inu ngati muyambe ndinu kupereka moni kwa nzanu, kwa adzutsa, inu sadzakusantsiku lake, that means dziko lidzipita patsogolo. Kuchekana kuja kufunikira kwambiri. Tizanena kuti mwina tanyama mapita kuntchito kuti ali kwa neba kwabwino, osadziwa kuti mbuye mujedzangu mvode kumatu aneba adwala kapena aneba jasamuka simukudziwa. Zimenezo zimakhala zoti tilibe chikondi ndi anzathu, tilibe chikondi ndi anzathu, timangokhala kuti ife ndi ifeyo basi. Ndipo limwambi umene amanena kuti nzeru zayikha adavika nsima m'madzi, wina amanena kuti changa nchanga chidawulira pansalo. Zonsezo zimakamba zonena kuti ife sitingakhale tokha pa dziko pano, koma timafunanso anthu ena tikhale nawo, kumacheza nawo kuti moyo uziyendanso bwino. Ndi apa ndikutengere gawo ili tioneleko sewero pano, tichiteka nsangulutso phwetera mawa, tione kuti mawa ukhale ubala chipatso chotani. Ndiye tionele izi kena kuti bwenenso ndithu pano. Amanena kuti chimwemwe chidza mawa icho ndiye mudziwe. Ndi chimwemwe chathu chinali pamenepa, titaonera ndithu sewero limeneli zamphamvu kwambiri. Takondwa, tasangalala kuti moyo wathu kuyendanso bwino. Inenso ndinokondwa kwambiri, nanunso kumene muliko mukusangalala kwambiri. Ndikupempheninso kuti tamapangani share, mupange share program imeneyi kwa anzanu, nawonso aonerenso zabwino zimenezi. Mawuze anzanu kuti every Tuesday timabwera pano kupatsani program ya Morning Live imene timafuna chidwi chake chonena kuti tidzuke tiyende limodzi, tsiku likhalenso labwino. Maofesimu tisapite ndi mkwiyo ndi msunamu. Ati dzulo Monday sizinayende bwino, andikalipira bwana kuntchitoku, lero li ndikangopita sonanso ndi fire basi ndi msunamu wa dzulo. Lero ndi lero, dzulo ndi dzulo. Amanena kuti za dzulo should not transfer ubweretsa tsiku la lero. Ngati dzulo tinali pamene paja andikalipira kuntchito, sidagwire ntchito bwino, suti tijombe kuntchito lero ifone kuti andikalipira dzulo. Let's start afresh. Tidzuke ndithu, tipemphere, tidzikonzekeretse, tipitenso kuntchito, tikagwire ntchito. Business inaende bwino, nyengo inoye ya Christmas ino, anthu sakutigula nthochi, sakutigula chani, chiti chonsecho. Tadzukani lero li mukadabwitsika lero kupita pansika paja. Zabwino moyo nkumapita chitsogolo. Kati machita business ya mango kumene ati mango ndi mvula ya sizinaenda, tadzukani lero mupitenso mukachite business ya mangoyo, ka business yogulitsa zikonda moyo, business yogulitsa zigege, tapita mukapange zimene zichazi. Zimenezo kuteko leroli ndi tsiku lanu limene mukhale mukupa isimba lokoma kuti koma lero nditadya bwino, lero zayenda bwino, Mulungu sataya wake lero lidalitswano ndi wa lero. Ndiye ndimafuna kuti ndikupatseni nyimbo iyi, tikaonera nyimbo imeneyi ndidzabwere pano kuti tidzamalize program yathu imeneyi, program yathu ya Morning Live pano pakanema wa Khodi. Zamphamvu kwambiri amati zimatere bwizi nzikoma. Kuchira payo mwakambotero mukuti mawawo udzikhala wabwino. Anthu musamakhale ndi nkhawa atu zimambitsa matenda osiyanasiyana. Makhala ndi nkhawa mpezeka kuti ma BP, ma asima, ma ansazi, ndi zina zotero zosiyanasiyana zimabwera kuti nkhawa kwambiri. Nchifukwa kuti malimbikitsa ndi kulimbikitsanso pano kunena kuti tidzikhala ndi nthawi yomapereka moni, tidzikhala ndi nthawi yomachezetsana wina ndi mnzake kuti kucheza kuchotsa nkhawa zonse moyo nkumayenda bwino. Koma wekha umakhala ndi nkhawa penanso umakalamba mwamsanga. Mudabwa munthu zaka 33, 32, nkhope kumadzaoneka ngati ndi zaka 74, 75, pamene 74 akumadzaoneka ngati wa zaka 23. Why? Anaona kuti chidwi cha moyo wake nchofunika ndi chani. Asakhale ndi nkhawa, adzikhala munthu wokondwa, adzikhala munthu wocheza ndi anzake nthawi zonse, adzitha kumasekako every 30 minutes
every 1 hour, every 2 hours adzikhala bepina pake wasekako zimene zimathandizira thupi lathu kukhala sola bwino, zimathandizira moyo wathu kukhala sola bwino, nkhope yathu, matupi athu adzikhala osala ndi abwinonso. Sio ndi mafuta okha amene amasalisa thupi ayi, komanso kukhala okondwa, kukhala anthu osangalala, kukhala anthu achimwemwe, kumapangisa nkhope zetu kukhala zowala. Anthu mationa patali kumathaona kuti koma watu ndi akusangalala, ngakhale kunyumbako kulibe ngakhale bread, kulibe ngakhale ufa, koma mathaona kuti awa akusangalala. Wayi mundapanga chisankho choti muzisangalala. Mupange chisankho lero chomasangalala, mupange chisankho lero chomamva moyo kukoma, kumazifewetsa moyo odzifewako, usangoti moyo dzingokhala olimba nthawi zonse hayi sizingayende bwino. Ndi mipira imene tikuonera madzulo uno nkhani yokuza Africa Cup of Nations, mwina ndapanga chisankho cholakweka ayi yathu Malawi kulibe uku, mukhoza panga chisankho chosintha kuti anasankha Senegal pano ndifuna ndisankheti mwina zabwinobwino, palibe amene akumangeni kuti ayi ino ndi aku Senegal ayi Malawi kulibe chisankho chathu, ukhoza kwera timu iyi kuisikaso kwera so timu ina opanda nkhawa. Ganyu amati saluza izimenezo ndeti madziwa nkali ndithu. Tipange zimenezi mwathu zikhala okondwa. Mpirawo cholinga changu choti tikondwe tisangalale, koma tisasokonezenso mawanja kuti tikafika madzulo uja basi kumikangano chani motero mukunyamuka ndikaonera kumowa, ndikaonera kwakuti mpirawo ayi ngati nkuthekera kulipo tiye tionere pa khomo zonse zizikhala zikuyendanso bwino. Ndikuthokoza kwambiri tinali limodzi program ya Morning Live pano pakanema ono khodi ndibwereso pano lachiwiri sabata la mawa limene tidzabwereso pano tikukonzera kuti tipite tsopano mu chaka cha tsopano cha 2026 kuti zaone kuti zonse zayenda motani. Ndifuneni mawu opambana, Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri.